Azul. Imyuraren n Lwidad n Tlemsan wwin-d abrid iḍelli n wass n lexmis, abrid n Tizi Uzzu di lbus n terbaɛt, akken ad rzun srid ɣer yiwen usensi di Draɛ Ben Xedda, anda ara sɛeddin iḍ. Sin ɣer-s, bien sûr, ad d-rzun ass-akini n wass n lǧemɛa ɣer unnar umenzu n novembre, anda ad uraren timlilit-nsen akk d terbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, la JSK, ɣef 9 n yiḍ d asawen. Akka d-tettwalim dakini, weɛden imyuraren n Lwidad n Tlemsan akken ad sen-rnun une prime ar lexlaṣ-nsen, ad sen-rnun une prime n 10 imelyan i yiwen, ma yella rebḥen timlilit-akini nutni akk d la JSK. Di tama nniḍen, akka d-tettwalim di tewriqt-akini i d-yeffɣen di yiwet la page Facebook n Lwidad n Tlemsan, ceyyɛen-d tabrat i yimyuraren n Lwidad n Tlemsan akken ad rebḥen, akken ad uɣalen s tleqqiḍin i yuḥwaǧen bac ur ɣellin ara ɣer la Ligue 2. Usmektan-d wid i d-yuran tabrat-akini belli Tlemsan teqqim 7 snin n lmeḥna di la Ligue 2, ɣef wayakini smektan-ten-id, nnan-asen ilaq-aken ad d-trebḥem deg unnar umenzu n novembre akk d la JSK. Dakini, ad wen-id-nesmekti kan xemsa timliliyin tineggura i turar Lwidad n Tlemsan, anda texṣer snat temliliyin u terbeḥ tlata. Tamezwarut, ass n wass n 30 tilɣuɣa, Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Umbeɛd deg wass wis 31 n tilɣuɣa, terbeḥ le Paradou, terbeḥ Tlemsan 1 yiswi ɣer ulac. Deg wass wis 32 n tilɣuɣa, Lwidad n Tlemsan terbeḥ CRB 2 yiswiyen ɣer 1 di Tlemsan. Ass wis 33, terza Lwidad n Tlemsan ar Burj Buɛrariǧ, anda i d-terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Di taggara, deg wass wis 34 n tilɣuɣa, Lwidad n Tlemsan terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Ɛin Mlila. Di tama-s, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel uɣalen ar les entraînements u xedmen aheggi iḍelli tameddit deg unnar umenzu n novembre bac ad heggin i temlilit ara d-yilin deg yiḍ-agini n wass n lǧemɛa ɣef 9 n yiḍ. Denis Lavagne, neɣ asleɣmay n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, yesteqsan di le canal n la JSK, yeǧaweb-d belli netta lhemm-is d timlilit neɣ l'objectif-ines d timlilit ara d-yilin ass n 10 ɣuct gar la JSK akked Magra, anda ilaq la JSK ad terbeḥ timlilit-akini u ad tawi taqbuct n la Ligue bac ad tɛeddi ɣer la Coupe de la CAF. D ayen i d-yewwi, am wakken i nḥuss, am wakken ur yefki ara lqima aṭas i temlilit-akini akk d Lwidad n Tlemsan. Ad d-nesmekti uya d la JSK, igummaḍ-ines di xemsa temliliyin tineggura, anda yettbin-d belli texṣer timliliyin-is n leɛḍil zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, texṣer zdat n CRB deg unnar n 20 ɣuct di Belwezdad, sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer. Texṣer diɣenni neɣ terbeḥ nettat, terbeḥ zdat Lmuludya n Lezzayer sin yiswiyen ɣer yiwen dakini deg unnar umenzu n Nuvember, u texṣer zdat n Relizane, di Relizane yiwen yiswi ɣer ulac, u terbeḥ-d deg unnar n Qsenṭina zdat n CSC sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i ssawḍen texdem snat temliliyin, terbeḥ-itent u tlata txeṣṣer-itent. Ad nernu kan ad d-nini, timlilit n wass-akini ad d-tili ɣef 9 n yiḍ deg unnar umenzu n Nuvember, mebla ma ḥeḍren yimsebɣiyen neɣ les supporters à huis clos. D yiwet temlilit ara yesselḥu unefrag arabe neɣ l'arbitre arabe Biyuḍ Ben Ḥemmuda akked wis rebɛa Ben Wadaḥ. D timlilit akini ad d-tɛeddi imahat di TV6 akked TV4. Tanemmirt-nwen, ar tufat.